Wetin dey today, my guys dem? How una dey? Today na another unboxing I come give, come show una. This one na the dodgy, dodgy, dodgy mix, dodgy mix, dodgy mix 2. Na him I dey see so for the screen. Make we go into the unboxing. First of all, make I tell you, this phone dey very cheap, very well, dey very affordable. This phone cost 120, abi na how much I buy am? 150 pounds na I buy am. So if you convert am to your currency, you go know say this phone dey very cheap. E get 6 gig RAM, 64 gig ROM, and the blue na him I order. See am for here. 6 gig RAM, 64 gig ROM, ocean blue na him I come order. Make we enter the phone, make we see wetin the phone sef carry. Na that time you go know whether the phone dey kind kind or not. Make we enter, make we enter. Okay, make I comot this now. Make I put am somewhere. Okay. Oh boy, na the phone go go go, na him be this. So see the phone. So na the blue version. The phone get four cameras. Four. Hey, four cameras na him this phone get. E get two for front. One say him go use facial ID take unlock the phone, like the one wey dey on top the iPhone X and the Galaxy Note 8. And one say him go take depth photo, you know, bokeh photo. Either of these camera, I don't know which one be which. One na 16 and one na 8 megapixel. But the front, one na 8, one na 8. So the two na 8, 8 megapixel. You come get all this LED light for here, this notification light. Make we put the phone for side. Make we see wetin dey inside the box gangan. Okay, make I open this. They dey always give some things wey be say e dey, you know, e dey sweet my belle. Make we enter, make we see. Okay, wetin dey here? This one na warranty card. Wetin concern me concern? This one no be tamper glass. This one na just screen protector. Take protect your screen so you no go take scratch. And this one na the case, you know, wey go follow this phone come. If you wan put your phone inside the case, e dey very okay as dem give am like that. Make I leave this one for one side. Wetin dey here? You know say this phone no come get audio jack, 3.5 audio jack. Look am well well. This phone no get audio jack. Wetin this one mean be say you go connect this one to your phone, come take connect this one, connect your audio jack. If you wan use audio jack, if audio jack na important for you, say you wan use earphone, if you need this thing, connect this one to your phone, come connect this phone. E no matter, e no too bad. Na Apple start this rubbish, now everybody dey follow them. So this one na the charger, na the cable, charging cable. And this one na the OTG connector. You know, if you wan connect 3.5 mm to USB Type C, na him be this OTG converter. Na him be that one. This one go na the plug. Make you see. The thing no say any fast charging o. E just say charger. We no know which level, but e dey promise fast charging. So we go see everything sha. We go see everything. We go see as e dey go. Make we pack this one comot for here. No be here we come talk about. Na the phone go go we come talk about. So make we comot this sticker for the front. I put am here. I comot sticker for the back sef. Put am here. Oh yeah, make we power up the phone. I go power the phone, come set up, come come back, come show una. Yeah, I don power the phone now. I don set am up. So I come say make I come show una wetin the phone carry. I don install some application. So I don run AnTuTu benchmarking. Make we go into the AnTuTu. Make we see wetin the phone score for AnTuTu. See the phone score. It's called 60,311. Na the phone score for AnTuTu. I don run the Geekbench sef, Geekbench 4. Make we enter Geekbench 4. See wetin phone score sef. Make I go to result. History. See am. The phone score 911 for single core, and multi-core, the phone come score 3,444. This one no bad. Here na the specification. This phone na 5.99 inches screen phone. E come get 1080p display. For back, you get two camera, two LED flash. Here na your fingerprint sensor. For front, I don talk am before. This one na, I don't know which one. Make I no tell you lie. I don't know which one. Either of these two camera, one dey work for facial 3D unlock, and one dey work for normal selfie camera. So for bottom, which one of them be speaker? Me, I no know. So we go see which one be speaker later, sha. But this one, I don't know which one be speaker now. For here, na your charging port come dey here. So for the side, you get volume up, volume down. You come get your power button. Everything come dey one side. And the phone come dey a little bit heavy because na glass for front and back. You know, the glass dey heavy well well. So the phone dey a little heavy, but e dey very solid. And I like the design, you know. So make we enter some testing. I wan test the camera. Make I see how the camera take be. You know, make I see as e dey go for the camera. So make I find something wey I go fit take in picture now. Okay, make I put this one here. Make I enter the camera now. Make you test am. Make you see as things dey go for here. So make I walk you through the camera. You see the camera application, the camera here. This one na the video mode. And for video, you fit take an HDR video, you see, if you go to the setting, you fit take HDR video. If you no want, you fit comot am. But for the setting here, you get 1080p picture, you get 4:3 aspect ratio, you get facial detection, and you get store location timer. Na im dey the setting. Omo, I no too like this one o. So this one na the flash. So e mean say you no fit change. This one na if you wan change the megapixel. But I no too like the setting, make I no lie give una. Anyway, make we see wetin this one go fit take for here. Make we zoom in. I dey like zoom in well well if I dey take picture. Make we come focus. E no get shutter delay, e no get shutter lag. See am. The thing no too dey bad now. Make you see am well well. E no too dey bad. You dey see me, you dey feel me so? E no too dey bad. Make I come here. This one na beauty face. This one na blur. If you wan blur the background, make I zoom out. The blur dey delay. E dey delay. See am. The blur dey delay. But this thing, this phone no too bad, sha. E no too bad for im price. Make we enter YouTube now. Make we see wetin YouTube fit carry give us. Make we enter YouTube. I wan test the sound quality for YouTube. See YouTube now. See as YouTube dey. See YouTube video. Make I zoom. Make I zoom. Make I zoom. Make I zoom. Wow. So this phone support gesture to full screen. You know say all 18:9 aspect ratio for YouTube, e no dey support gesture. But now this phone support gesture. If you want full screen, you go just do this. You go full your screen. You see am so? Make I enter sound quality. Make we check viewing angle. The phone no too bad o, make I no lie you. The phone no too bad for im price. Make I no lie. The phone dey alright and I appreciate the phone. So which one be speaker? Na your speaker be this. This one na dummy. This one na your speaker. See am. Okay, guys, as I don do the unboxing now, I go dey test this phone in a big way. Eh? So as you dey feel me, I go dey test this phone in a big way. So ngwanu, I make una take care. Eh? I go dey see una when I do another video. Oya now, bye Gary, bye bye.